Hello, nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Zoo siab hnub no kuv Kooj Vaj kuj tau rov qab los ntsib nej sawv daws saum huab saum cua no yom. Xws li tias ob peb hnub no ces ntuj kuj los nag nqis nag lawm. Cov muaj liaj muaj teb ces twb mus pib liaj pib teb ua lawm na. Ho ntawm kuv ces ib txwm yeej ua zog xwb, tsis muaj liaj teb ces yeej tsis paub mus ua teb li na. Ces hnub no kuj xyeej me me thiab ces mus nrog tij Tsheej lawv thaij zaj nam khaub lig cua. Nej ib txhia cov niam ua txiv cov phooj cov ywg nej twb pom pom dhau los lawm, ho ib txhia los kuj tsis tau pom thiab. Yog li ntawd thov ua nej sawv daws tsaug uas nej cov nej txhawb txhawb nqa thiab cov caum kuv yav tag los ntawd na. Ho nej tsis tau pom los nej ho tuaj mus txhawb nqa kuv thiab es kuv ua nej tsaug ntau kawg nkaus li os. Txawm li cas los zoo thiab phem los thov peb sib txhawb nqa na. Qhov no ces yog ib txoj kev uas khwv noj khwv haus los ntawm kuv xwb ces kuv yeej vam thiab cia siab hais tias nej yuav tuaj txhawb txhawb kuv thiab os, ces ua tsaug ntau na. Zoo kwv tij, tau poj niam lawm xav li cas xwb? Sab kawg. Tau poj niam sab kawg puas yog? Tau nyiam nyiam. Peb mus tshoob, hnub no peb mus tshoob no kwv tij. Tau nyiam nyiam. Mus lawm, kawg kawg. Mus lawm, peb mus tshoob lawm, tab tom npaj no. Lom zem tshaj plaws. Xu, xu. Xu thiab. Kub haib tas tas lub tus hab. Mus lawm, peb mus tshoob. Mas yuav sib tsheb pem koj. Txoj sia peb yuav mus pab tim tsev tim peb mus ua tshoob tid na. Lub ces kuv sawv tsev ua sawv cev ua tus niam, tus mej koob. Neb tsis sib tau lawm puas xav li cas? Tu siab tshaj puas yog? Xwb koj ne? Zoo siab xwb. Tau ob tug li mas yog tas li na. Rau qhov tias tsis yog xwb lub neej. Yog li. Li peb mus tshoob, mus tshoob, mus tshoob. Mus lawm peb no pab tim na cov phooj ywg na, rau peb qab mus tshoob tid seb zoo li cas na. Yog koj yog ib tug tib neeg uas muaj mob xws li ntawm no, mob yam tes yam taw, mob pob txha, mob ib ce, cawm yaum tes taw, thiab tsis tas li ntawd yog koj yog ib tug niam tsev lub cev qhuav qhuav tsis xav nrog txiv neej pw thiab muaj tsis tau me nyuam, koj mus ntau zaug tsev kho mob kho los tsis zoo, yog li ntawd txhob ua siab deb hu ncaj qha tuaj rau kuv tus npawb xov tooj ntawm no, tuaj yuav cov tshuaj no coj mus siv tej zaum yuav pab tau rau koj tus kheej thiab. Ua tsaug. Zaum zaum koj muab yeeb coj los theeb theeb ne. Cov phim thiab. Cov tub haus yeeb mas. Nyob tsev tsis nyob? Nyob tsev tsis nyob niam txiv? Nyob tsev os. Nyob mas. Kuv niam yog kuv pab hais tias peb sab tim no, kuv lub neej yuav txog teeb meem zoo li no, es tsam kuv twb tsis nrog nej los vaj yim nej los, nej txhob txia peb ntshai, nej txhob txhob thiaj yuav zoo li no. Maiv, Maiv, yuav muaj hluas nraug lawm. Muaj hluas nraug los? Poj niam tsis npog siab. Peb tab tom nkag puag pem hav zoov no lawm, nkag pem hav zoov no. Thaij pem no, muaj ceem tshaj plaws zaum no na. Nkag puag pem hav zoov no. Tus koj puas sab tus? Sab tshaj plaws. Sab tshaj plaws. Tus hnub cov koj ntsoov ntsoov lauj. Peb mus thaij tsis tau txog koj thib thiab. Txog koj thib mas koj yeej nquag tag. Nkag pem hav zoov lawm, peb cov no mas mus pab pab cuag raws kauv raws npua teb. Ub, aub mas tseem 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 lawm thiab. Ub, zoo nkauj tas tas lawm pem no na. Zoo nkauj tag kev. Peb leeg ob peb leeg li os, peb ces sib raws sib raws sib raws li pem tej vaj hav no xwb, tias yuav mus dab tsi, tias yuav mus dab tsi pem no. Tab sis mas peb tus nyab khiav tuaj mus tham nraug pem no, peb tseem tuaj yos, peb tuaj yos, nws mus dab tsi pem no yuav mus heev luaj. Peb tseem hais tshoob ces ntxim khiav. Pem no zoo nkauj tiag li, loj tshaj tab sis mas. Nej tau txoj kev tuaj mus ntawd puas yog? Txoj pem. Ub, zoo nkauj kawg lub hav no. Zoo nkauj tshaj. Zoo nkauj tshaj. Peb yuav pib thaij ces kuv tsis tau muaj hluas nraug no los. Leej twg xav tuaj na, pab tias lawv tej txhais no. Kuv txiv na, koj tseem ua ntau tuaj thiab, kuv muab neb sib yuav kiag no ho. Thaum peb hu hu ces neb hnov kav mas. Los hu ces neb ua txuj hnov kav mas. Txiv mus kuaj koj ne. Kuaj ob tug ntses ko, txiv mus kuaj koj ne. Xyoob hav ntoo loj zoo nkauj kawg nkaus. No yog ib thaj chaw zoo nkauj kawg nkaus thiab peb tab tom tuaj thaij txog ntawm qhov no. Qhov chaw zoo nkauj heev na. Leej twg tsis tau tuaj thaij movie no mas tuaj saib no na. Mas xyov yog lawv khib neeg los kawg ces lub lub lub. Zoo nkauj tshaj. Tim no yog ob sab no yog hav zoov. Npais npais nej os, zaum no thaij tiav lawm ces peb mus tsev ntej na. Npais npais na, nej mam lawv qab na. Txhob kho siab os. Tag kis peb mam sib ntsib dua na. Tsev, mus lawm, tsev, tsev lawm lauj, hnub no ces peb thaij tag ntxov zog. Tsev, ntxov zog peb mus tsev. Tsev, tsev. Puag tim nkawd twb ua ntej puag tim lawm. Ces peb mus tsev na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, peb mam sib ntsib dua.